Kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council election aphrang Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lamchak kachipi microfinance loan ke-en asarpimar atum akejoi pen loan apreng Assam government pen tupi-etpo pu ateng BJP aphan pahaidunlo. Bonta pini arni anta loan ketupiji alamchak kachepaplengji kalisi Lok Adalat pen sumon alo apaksi nangli thurinti pusi kesung kachetongvek animarli atum pen kaningri. Sonsi Balipathar ahavar pinlang an arong asarpimar atum bangso microfinance loan kacho-en pen kachitu thekthe atum Chief Minister aphan kachonghong pen chonghongnak ason mandetsi pini ongdung animarli atum ning kipung chepaklang. Jongsi netum aphan loan nangtupi-etpo pu lamchak nangpipe pu asonte nelitum chitumir pen mentune pen dukthu-etpo puta ningjepo. Netum aphan loan nangtupipo pu alamchak konat? Himanta Biswa Sarma go back. Netum aphan loan nangtupivek nangji pusi erset prungset pen pherangke atum angno lamthe chepaklang. Hanjangnangso pen Bisnu Lekthe nangkelo birta. Lockdown dokok ajoine plus Himanta Biswa Sarma nangtupipo, nangrappo, rin rehaipo pu ajoine nelitum rin rehai pipedetlo. Nelitum ingtonkoklo. Nangpipo pulote monit atum dim buli akham arim buli bhoi, laso ajoine nelitum pipedetlo. Pipedet pen ajoine ako non nelitum loan kepipe chot kali, non nelitum aphan summon. Summon pulote kopilo? Lake kadokave ta chinilo. Lasi non ke loan kepiji, nangkerehaiji kali, ulta summon. Lasi nelitum ke loan ta tu thekthelo. Kave ajoine si 20-30 hajar nelitum loan kecho-en. Anke non nelitum aphan 40-50 hajar nangkehang konat pen le tupo, lasi nelitum ke loan tu thekthelo. Loan jongsi Himanta Biswa Sarma nangchechak ateng pen nelitum tu thekthe pulote ahoklo tu thekthelo, nelitum ke kadokave ta kithiji aphansi kadokave ta. Ako non chiklo jonjoni pen jongsi laso loan pachok lam nai pen tum chepathiklipo sarpimar do-an. Tu thekthelo netum ke. Lagile netum loan tute. Kaningje ateng pulote Himanta Biswa Sarma ke la vote nangchehang aphan chot dei. Laso aphan chot lake. Himanta Biswa Sarma kangreng ke kopilo netum aphan ke loan nangrehai lapbom, nangtum xerox kori non, haladak netum aphan lason nangjoma do non, netum ko-an ane ka-xerox, photo ka-xerox, kave kava pen netum ko-an ane tangka kedam. Netum dukpik. Boiphir seta netum rehaiji mene pu ajoine netum klemdun laplo sarpimar do-an, rong asor ko-an ane akam kedo kedo atum ta. Boiphir ta netum aphan nangrehaihe. Nangkarehaiji kali, non apor ke netum aphan nangkepasung thu. Lasi la-an netum aphan non sarpimar aphan nangkepamanghu keduk kelak atum, kedo atum kok atum asonte choram relo lahai tangka. Oh, mane hemepi, mane jangme, mane kechomo-ve keduk kelak jo pada kopi koson ne lahai nangchinidun. Mama se loan ke-enji lo puke halaso ahut ke. Oh, announce rong nangso seset, announce nangkori seset. Amat ke sarpimar atum ke juk ta tangka ke dorkar hur mati. Oh. Jongsi alang Himanta Biswa Sarma nangtupiji pu pupe ason nanglitum chitumirji aphan lo. Chitumirji, netum chok laji. Chok-et ta chok-etpo non ke. Ake lockdown ahut pen lockdown. দাবী ধমকি দিয়ে। আমাৰ বেছিভাগ আৰু সনবিলাক পাৰ্টি আহে, কালেকশ্যন কৰিবলৈ আহে, নটিচ দিবলৈ আহে, কয় যে বাইদেউ এতিয়া 2-3 দিন ভিতৰত 30,000, কোনোবা 35,000 তেনেকৈ আছে, সেইটো এই ইমিডিয়েটলি এতিয়া 5-6 দিনৰ ভিতৰত, 1 সপ্তাহ 15 দিন ভিতৰত এইটো দিবই লাগিব। যদিহে নিদিয়ে তেতিয়াহ'লে উকিল আহি আছে, এতিয়া উকিল আহি আছে ক'ব, আকৌ যদি নিদিয়ে তো জেলত পঠিয়াম, তেনেকা সদায় মানে ধমকি দিয়ে। এই আৰোহণ, বেছিভাগ আৰোহণ। আৰু কিছুমান আৰু এটা কথা জনাব বিচাৰো যে যেতিয়া হেৰি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া যে ক'লে লোনটো মাফ কৰিম কৈ, কিন্তু তাৰে ভিতৰতো কিছুমান মহিলাই দি আছে, অলপ চলপ কোনোবা কিস্তি দি আছে, কিন্তু সেইবিলাক টকা ক'ত পেলালে, ক'ত কোনোবা 30,000 আছে, এই হেৰি 20,000 দিয়া হৈ গ'ল, কিন্তু মাজত অলপ চলপ দি আছে, সেইবিলাক মানে হিচাপটো আমি পোৱা নাই। খালি 30,000 লৈছে, 20,000 কোনোবাই দিলে, কিন্তু আকৌ কয় যে এতিয়া 35,000, 36,000 দিয়ে, হেৰি চমন আহি আছে। কয় যে আৰোহণৰ পৰা বেছি জাস্তি কৰি আছে মহিলাবিলাকক। যদি নিদিয়ে, এতিয়া বাৰে বাৰে ফোন কৰিব, অলপ পিছত হেৰি উকিল আহি আছে, কালিতো উকিল লগত, হেৰি লগত কথা পাতিব লাগিব, কালি পুলিচ ষ্টেচনত যাব লাগে, সেইটো আমাক ধমকি মানে দি আছে। আপোনালোকক ভয় ভাবুকি দি আছে? ভয় ভাবুকি দি আছে। ঘৰ দুৱাৰ ভাঙি কিবা টিংপাত লৈ যোৱাৰ তেনেকে সেইটোতো নাই, খালি মানে ধমকি দি থাকে। বাকী ধমকি দি থাকে মানে, নিদিলে মানে আদালতৰ ধমকি দি পেলাই ভৰাম বুলি কয়। হয়, আদালতত হেৰি কৰিম বুলি কয়। এতিয়া আপোনালোকে মুখ্যমন্ত্ৰীক কি অনুৰোধ জনাব? আমি অনুৰোধ জনাম, তেখেত নিজে, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া নিজে, হেৰি, মানে কথা দিছে যে লোনটো মাফ কৰি দিম কৈ, আমাক লোনটো মাফ কৰি দিব লাগিব। কাৰণ আমি ক'তবা বাংলাদেশৰ পৰা অহা নহয়, আমি পাকিস্তানৰ পৰা অহা নহয়, আমাৰ এই অসমৰে বাসী হয়, আমি অসমৰে জন্ম হয়, আমি সেইটো হেৰি মাফটো পাবই লাগিব। আপোনালোকে এই গাঁওকেইখনৰ নাম কি? চাৰকিনি ফাংচু আৰু চাৰ ইখানচে। বালিপাৰা। দুটা গাঁও মিলি। বোকাজানত।